Dyna ni, mae Cymru yn trwy ato wrth yn trwy taro nhw yn orbyn Georgia. Cyd o'n oed am hwn yn 1-1. Rwan, hwn yn 60-80 munud. Felly mae Cymru unwaith ato trwy taro nhw. Na chdi. Joe Coleman yn trwy gofyn. Taylor am mynd allan. A Cottrell wedi fynd I mewn. Na chdi. Dyma peth bwysig gan Garbeo. Na. Dych ymlaen. Be ti'n neud? Tyd! Tyd yma, boi. Diw. Dych ymlaen Garbeo, trwy ato. Mynd I bod yn agos iawn i'r 70 munud. Ar y 70 munud. Sut I Cymru? Achos mae ganddyn nhw cwrio mewn y canwy wedi gwylio American football. Na. Iesu mawg. Dych ymlaen Cymru, dos i'r amddiffyn o rwan. Tyd yma. Na. Agos iawn. Dem gol. Dwi'n agos iawn I cael heart attack, ond na. Ond mae hwn yn agos. Lle mae gyfeillion o Lawrence ydw I. Ond yn ffodus, dydy Cymru ddim yn gallu ennill, ond dydyn ni ddim yn gallu colli yn orbyn Georgia, achos y canlyniad yw Cymru 1, Georgia 1, felly, mae'n well na dim byd, mae'n rhaid I fi dweud. Ond o rôn i'n meddwl bod da ni'n wedi rolio law yn orbyn o Georgia. Ond, ond o'n ffodus, dydyn ni ddim yn cweith o'n ennill o gwbl gyda'n byd o gwbl. Cyd o'n o wedyn, da ni wedi trwy agora, ond o'n o wedi yn dar I di, mae Cymru cyd ar hyn, dal ar y to. Canlyniad siomedig, ond mae rhaid I fi cymryd I law. Achos mae gen ni Iwerddon I chwarae yn orbyn. Felly, oes, mae gen ni gêm yn orbyn Iwerddon can nesa. Cyfeillion, mi'n awch di wedyn. Hwyl am y tro, tata.